Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbu taram nokjeri ngasi samhau sango Mangao Thibi Ningthouja suba tangkak amok puduna lakjeri mayam punna taminarasi. Matam khara sa hongjankhre Diwali numitta yaijit amade jingsangna makhoi aduwaida mi ngaibagi maongda laihawi haina manawnapi sabelana tamlakhibadugi maramda asengba makhangninghibado haujiksu khangninglibani Helenado numedang jak toklaboto magi kage mapada hamliba balcony duda lairamba aram chair duda phamladuna wakhal tawri Helenado jingsangda hangnabadi karisu khumla oi haiba mahak munna khangi aduna yaijitoina hanglasira haina khalai yaijitasu wahangdo khara samdok sandokduna hangdrabadi sathek asingo paukhumdu pirakani haibadi mahak thajade wakhaldo tare tara thokna khalabatong yaijita hanglage haina khalakle tentharuba tawda khudakta yaijita call tawre ring talamdai duda call du phatpai khalakli. Hello Helena. Hello kayaruba wagalege itha thajatana call ga tawrisibo napadoge waduda Helena sanok minokmi itha thajatana nupiga se koramine aduso meham khanghandana lona yaijitto asengba magiso nupi koirabanina Helena gi waduda khangprek he khangi ingangak pasu phawi aduga makso lalaimana Helena da haidorak libra haina sa khalakle mana domna tumin leiringai tanjaduda Helena so apangwa nupi makti natamnina nukmi wa makhata silakli. Diwali namita akhoi lairak machunda lehawbada ayu hawrini nodi wakhal nungairingai aing ubiba natrene aduga ina so kona wari saragena noida koramdrabani haina singna wakhal punna khallaba matungda Helena na wafam singdu hairaklibani yaijitchu Helena ge wandu tabaduda nubi maja singduga makhoi go unabado Helena na tasingna udo khraboi haina khalakli amaromda mangala leimanga koinei nungsinari haibasi Helena na khangbada kaishu akaiba natte haina su khalli adobo loribade jingsangna jinglei sanaba nungsijai pamjai haibasi Helena na khangkhraga jingsang amadi mahaki luhongba kai halibasi jinglei sanana ni haiduna angang nupiduda thina jaibigadra ngangbigadra haina khallibani jingsanggi wafamse nongmadi Helena so shoidana khanglakani haibadi yaijitchu khangi punsi chupa khanghandana lochunana thamba yaba wafam amasu oiridori adubu magi marup jingsangna hojik makidi kanada su khanghaningdabana manaso jingsangi wafam simadi lochunduna magi wafam dumadi mayek singna khanghalagi khalladuna hairakli nangso namiti singkhre woiba yaijit ki wadu tabada Helena do bisum ani do sukjelle tasengni yaijit hoisi nupi koiri nupi un haure haina tasengna khangbadi natti magi wakhalna sagallaga haijenbani adugo tasengna makki namittuda nupi unabagi wangangda nupa sena nganglakpaduda mahangso asengbadumadi khangdoklagi khalakle michingbe wangakta natida noina irekaidu unabiraga asi haiduna Helena do tabna noklakle haidora yaijitcho mangala leimagagi matangda mamana biduda noirenta leiba laleimado ainga khangnabani ado nang angangduda kai wahangadi hanglunuko angangdi kaikini khangnanglibadi jingsangi maramdani adubo khangningbadumagti oidri hairakliba wando adubo jingsangna nungsijariba khanjariba nupisi lalaimadi natra hainbasimadi tasingni khangri makhoi mamana biyo hamlai minabada numittuda lalai mamadi jinglei sana kakthok minakibani pinkiri yaukidamni aduga maromda yaijit mathanta lakpa yabaduda jingsanga punna lakminakibani maramsina wakhalduna jingsilak jingsangna khanjariba nungsijariba nupisi jinglei sana oiramdani haina nupadugi thawai oiriba leikhidrabi aduga so nupisiga dunya tamba sabanse adugi matik manabana hena jingnaba phawrakli Helena maso karishu khandaba magi matawgum nokmi phagi wai kai wai wahang tawrakli
Nganbana nungsijaba pamjaba nupi ama lei haido Jinglei sanaro. Khangang hangjalakpa wahangduda Yaijitchu kodakta pokhom piba ngamlamde. Second khara tumin leiraba tung masu phagi tathokduda nuki hairakhlami. Khangninglagana masada dum hango. Nang hairakpadi yadra haisaba. Masi matangsimadi aibu yawlanu hai. Nganbada hangdadi aishu khangdeba. Yaijitna thabat kak thalakpaduda Helena samakha taba ngamdri adubu nukmi asumnadi hairakli. Noisuba narenga ga sunate angang sangsida. Helena gi wado Yaijitchu yaningdaba mataw uttuna khumnakli. Helena nungsiba haibase nungsibani. Irenga haiba leite ithake hal haiba leite angang haiba leite. Thamoi sinabu nungsiradi yam nungsiba janida. Hoi chume nang haido nungsiradi yam nungsibani. Helena gi maongdo Yaijit haina boisalakdri aduna wado samjalakli. Wari sunungaidi ado Helena aise numidangi chakchadri amta chawkige ko. Karibu hairuni Helena so hoi haiba nattana. Hoi chathoro. Phone do thamnaraba matung Helena do makhatana wakhal ama khanba haurakli. Mahak haujik tasingna jingsangna nungsirimbasi kanano haibado khangninglakli. Asengbado makhangdadi mahak thabak paikhatpadu khawdak jari. Jingsangna Leishian bigi mingda sariba flower shop dumaso anambana loshilakli. Leishian bina lekidaba chahi mari mapung phaba numita sangaduna mayamda khochinagi haina khanbani. Madu nangnabaso sim saribani. Flower shop duda lakduna mayamna semliba sariba kholiba singdu yenglaga mabukningda tumin sonjay. Masina apung phana loshinduna mayamda khochinakraba matungda Ainenge nungsiba pumba sanagi mapamda soidana sinangani. Mapamda nungsi soidan haigani. College ki election so hapta fadre. Aduna college da .com bagi jangso yamna hengalakli. Greshan giso bikom dagidi mi wat panatte. Adubo BBA rom dagidi mahaki mi imta leidre. Aduna mayamna andom tatana haina sonari bani. Social and culture di suhin sanana ikada kare haina. Jingsang samagi thabak singdu loirakpaga Jinglei hoina college halakpagi tanjaga chanabaduda Jingsang sukarido thongna Jinglei do call tawsili amada ring hang chatpaga saradum paikhali. Hello Sana bas loraba loidangai ri haladoi natro haladoi ni thoklakpabu hauri kai janing hairo leraki nupadagi wa duda nupi machado khanglami. Nupasi magi manakta lakadawredo ikoida magi chaningbudo hairakli. Ice cream chaning ice cream. Hai masingangsi yengone summer su nateba ice cream chagi kainaga. Summer natraso chaningi kain ice cream naroi doerdi inaktaga laanu. Wahai du khak hairamnaga goldi fat kak thalai nupi majaduna. Jinglei sanagi matawduda jingsangdo gari thongna nokje. Majinda so tapna somthangna na solakli. Masingangsi dingai ngaso macha tawrpasi pakjaine. Ice cream si namdana laidoriba haujikai. Hoida ayuk nungdang khara inglingli tawaiwani nungthaldi khalin thaga chap manarabani. Somna kandaso Jinglei Anjali Lalaima Pinky makhoi marido college tagi punna thorakpani. Jinglei na phone hek thamkibaga Anjalin hairakli. Kangan balak ni hairo. Lakani budi hairakdida. Ado lakdawdi mali kai chaningi hanglaiba. Pinky na nokladuna adoiro ice cream chaningi haida. Hoi Anjalina kangan bana nangse yam khanjaba mali da Jinglei. Lalai manaso man banatida tasing khanjarini. Moini se koina de haiba khakni. Koinari bai khaidai hen bani nungsina basi. Pinky na sunok mi Fungdok na dana thamoy nung sinakre komedi. Jinglei sunok kinoki sinini nai baido. Fungdok na ranga nung sinari saro fungdok na dana nung sinabo mahele nungai ba. Angelina lalai magina thangai singna koi ka lairi. Aduga Pinky ga Jinglei noi ni giso nung sinade koina de haiba khangni. Noi ba nung sibiba noi na sunung sijaba
nupa amamam leiri. Ado aigise kamai tawsaino. Chungnaina apambada hayune namanabi aikhoina yanabadom singe. Pinky na so. Nang nasi nupa se pami nungsida hayo. Nako thinuna tao. Nupa do na yanabadi aikhoidum tawrage. Lalay man na so. Anjali. Nang napama nungsiba nupa layraga ngahangay khoida haidaba. Handagdi Anjali do kaidino he laytri. Pamjaba nungsidaba nupa do layragadi siyong na sumata sarudang. As ihaiduna nagthorakli Anjali do. Jungnay sanok minokmi. Ado iragana sayan sana sa inapamsalagiro. Nagsisanlagiro. Anjali so mga kado hayaduna. As tali-tali. Mahani masak pajamali. Anjali kiwando da mamanabi ahom dunokli. College kesi yorok na Anjali na hayrakli. Noisi sakro ko, esi sakragi. Ahom do sutrak manana amuktada hoy haynu kumlakli. Anjali na oto de hekdong katkibaga makoy ahom so makoy na layniba rento da lakli. Sum lakbada layrak machin waidu da chingsangi kari khamdo na layribado hek ori. Gari do ubada Pinky na hayrakli. Kangan me gari na drose. Mane. Chingsangan baso napi macha ahom do na lakli bado ura do na gari dagi kumtharakli. Samda chingsang na kumtharak bado ubada lalay man hayrakli. Ice cream say lay de layrak maline makota khaw mapai ba. Chinglay na yari hinang so pa paraga botho edo. Adu tawni. Pinky na nuwagla do na chiyay. Chiyay sinaba kaindi praman pantay no khangde ba. Chanay khangde chanante khangde. Pinky ki wandu da Chinglay su chat na mamit pairap inglakli. Meeting do da Pinky na hayrakli. As adoy meeting do to kon hayna de haybat kaino khangde chiyay si. Chinglay su sat hi kumlakli. Meeting sing nak nabawa da nanglakano jito nang so. Hoy hoy ay da ngang kragro. Ngang na lapa do na napado ki manak yawri. Nabi macha ahom do na magi manak hek yawrakpaga chingsang hayrakli. Lambi da so nugi wari sidi lepalay na. Lalay mga Pinky ka duno napado ki wado da. Adago Chinglay dinog de napasa na hayrakli basigi pura ona tay na badani man hayrakli do. Lerak bro, lerak da bro. Lerak di hayna pagi daw sira hayna napasa na kanbani. Adobo pagi ni kangda asing boy na kalado na lambi sida miyam mang sida Mangao Thibi nupi sina kay hayrakadra tawrakadra hayna pakat badagi pagi ka tawrakdri. Nokmi makotapay ni bakaundo nupi machado da pito na hayrakli. Ice cream say family pe koy nalayak pa ni. Hekpam jaba do thoy. Asi hay do na napado na pirakli bakaundo haraw law sili. Tanja do magtada makoy ki managda gari yama kangkam kamjili College tagi Gresham na so Isabelambo mayumtan ng tilakpani. Makoy na lang paggalambida chungsang amadi Chinglay hoy kangbuna punna Wari saring pado Isabela na lagtok na urak padagi gari thawri ba Gresham da hayrakli. Chinglay sana nalepi sa obra. May gimanagda gari kam. Gresham so gari thawri ngay munayang saluda bani. Adobo Isabela na hayrak padagi mahag sumayek sing na uri. Lalay mama de Pinky ka de ipasi ka Wari sana ba o de Chinglay sana nga de yam na naknaba magimatawgam Wari sana ripado uri bani. Mahag so Isabela na hay magimatong ina tawrak liba gari do Chinglay hoy na lay ripado ki mapado da jab lang na kami. Isabela ama di Gresham na so mayek sing na uhawi chingsangi makutagi Chinglay sana na ice cream love ki bado. Makoy gimanagda gari ama kangkam kamjilak bado da Lepto na layram liba marido so chok manana gari kamjila iba do dayang lagli. Isabela na hana nokmi chingsang bukawrakli. Dangan ba? Chingsang sodom haraw kumlagli. How? Isabela do gari dagi kumtarak laga wa makatarakli. Kay chaloy na dangan ba? Chingsang sa walo laba daw de asing ba dodong kumlagli. Tabag jat laba dagi halak ba di? Aduda sana na ice cream chani ni haimba duda ice cream sa tilam bani. Chingsang ewan do dama da Gresham do Chinglay de kanging yingli. Nungsi badi pawri bani haujik so nupisi badi nupamana. Mangon da ke jarambi oinan jarambi maga da naknarambi nupisi na atopa kanangi mapamda ki kri oina kri nagnaloy na kri haimba so
Chingsanggi wangangsina khara makhaidi khangba ngammi Graysonso. Nupisigi thamoidi taru haibasu mahangna mayek singna khangi. Asiguma thamoi amabu makutagi nanthokibada mahak masada ningamdaba phawbani. Manataba atopa lamnanbasiga hena nakna loinambagi mawongsi uragaso mahak kalakpa khambanma phawrai mikuptuda. Grayson magi mitengsi chingleina Graysonda yengludabana uhawdri. Adobo chingsangan manadi mayek singna uhawi Graysonna magi sanasida yengkiba mitengdo. Grayson bo masak mana khangdrabasu Isabelanga nungsinariba nupani haibadi mawongduda dum khangi chingsangso. Aduga mayamdagi mana hena mayek singna khanglibasina jinglei sanaga hana khangnaramba nupaduni haibasini. Aduna maram oiraga Graysonna jinglei sanan tiyengkiba mitengdu uhongba chingsangdu masana sawngba phawrakli. Chingsangan bana pirakliba pakhumduda Isabella so ingangakbani. Karishu thoknadaba nupi machasina janingi haibagidamag mathau jankraba mana matam kaithokduna lakliba matau sida. Adobo karishu khandaba saraga nokmi hairakli. Oh, ado nungairiba danganba. Nungairi. Nangdi. Aishu nungairi. Asi haina Graysonda yengduna wadu makhatarakli. Danganba, mana Grayson. Aiga khangnabani. Grayson su nokwit tawsillei chingsangda. Isabelangi maongda chingleidi mabukta khalakli. Pabchehelaima. Aishu ihe karaktana aigi nupani mana hairaga ikhodukhodom bisana asigi hanubasitane chanjindoyno yong. Chingsang su nokmi Graysonda yengduna hairakli. Inaw hekta kauge ko. Nayambagi mingda chingsanganba. Grayson su nokmi. Hoyamba. Chingsang sa tawgi mayawna managta layriba nupi macha ahomduda amamam tawina khottelaga Graysonda masak taklami. Magina pinki, magina lalayma. Chingsangi maongduda chinglaysho makataraktanaba hainduna napamana liliba brecherdogi machida kakkak chingbani. Machina tapna, yamna tapna. Ano ba? Kaino nang tuydo ba? Napi mana pirakleba ingeto napahay mamana so muna khanglibani. Adobo matangdudadi khangsinadaba sakre. Magi haifam thokpadu makhadam taduna magi manakta inaknakna lepliba napi majanduda yengduna hairakli. Aduga magi na chinglisana. Noy hanaso khangaramba yai. College punmanina. Graysonna pakhum pirakdringai chingleina hana satpirakli. Khangi. Handak social and culture gi post ekoi shuyan sananga bot panani haibadagi masakhangi. Hairakliba wahai kharadana koithokduna dakpani napi majamana chingsangda Grayson si aigi extuni haina. Masi nupa mana so hana khanglibani Isabellana Grayson so masak taklakpa matamdagi. Ngasi jinglei sanagi wadu tabada Grayson do tasayna nungaijade. Pinkiga lalay magadi ingangakpani pamanabigi pakhumdu tabada nokningda so phangbani. Isabellana sawningba khajik phawribani jinglegi mi usitaba mangba mawongduda. Adobo jinglei sanagi pakhumdo chingsangan magi maphamdadi apenba oikre.